Ah, Dek, main game terus. Bentar lagi buko, kita nak makan apo ini? Bosan aku, Bang, masak menu di kulkas itu, itu aja. Mending kita pesen aja lah, yuk. Di GrabFood ada promo potongan Ramadan sampai 60 ribu. Banyak kan? Oh, yaudah. Kasih ya. Sekalian aja barengan kita makan, ntar lagi kan mau buka puasa, Bang, ya? Yuk. Boleh, boleh. Yuk. Ayo sama-sama yuk. Wah, lengkap nih yang di GrabFood ini, bener kata wong, berjuta menu yang ada di GrabFood. Halo Bude, Pakde. Bude, Bude, Pak, Bude, Bude. Nah, ini nak katek soyan, ado ni lah. Ya sudahlah, kau buka puasa aja lah di sini. Boleh. Nah, kakak ini yang pesen bakso tadi siang. Lemak dak baksonya? Wih, lemak nian bakso tadi yang aku pesen. Moh, berarti kau dak puaso tadi siang, Moh? Tidak, Bang. Woi, badan be kau ni besak, Moh.